Ki sa? Mem finn gagn dipin frir kouma? Ayo, pa koze, bro. Ouf. Promosion fini, e lor la mo pa'nn resi fer mo linet. Pa fasil sa, ouf. Tchou, to krwar mo'nn al bliye sa? To fer mwa isi gagn feb la. Mari sata. E pli ale. Mwa, to pe bizin plis lizie la pou to get. Mari sa, mari sa, pa tou nanye, on va dir twa. Pa li mo bliye sa. Ouf. Mo gagn gili, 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 tonbo. Hey, ave, li gagn pousier lakaz, figir la kouma tris koumsa. Promosion fini, boss. E letan ou pa ti gagn kwa kot sa linet la? Tete, manti sa! Tann mwa bien ki mo pe dir zot. Promosion pe kontigne kot Eye to Eye Optical. Alala! Free frames, mo dir an kreol, pe kontigne ziska lafin dimwa avril. Anou ale, papa, ki to pe atann? Leve! Eye to Eye Optical invit zot vinn profit enn siper promosion Free Frame Store-wide ziska fin avril. Eye to Eye Optical ki sitie a Sir William Street, Port-Louis, Prestige Building, Curepipe e Plaisance Mall.